Оскуолалары биир сменаҕа күһүрүү федеральнай программаны олоххо киллэрии Саха сиригэр кэлэр сылтан саҕаланыаҕа. Ол курдук туһаннаах федеральнай тосхол 2025 сылга диэри суоттанан оҥоһуллан, барыта 3 триллионтан тахса солкуобай көрүллүөҕэ. Программа ис хоһооно туох ханнык иннинэ харбах эргэ оскуолалары көтүрэн саҥаны тутууга уонна иккис сменаны суох оҥорууга туһуланар. Докумуоҥҥа олоҕуран кэлэр сылга 5 миллиард солкуобай көрүллэр былааннанар. Онуоха 900 уонна тыһыынчаттан тахса миэстэлээх үөрэх кыһаларын тутуохха диэн этии киллэриллэн турар. Маннык хайысха биһиги олохпутугар-дьаһахпытыгар условиябытыгар табыгаһа суоҕунан республика өттүттэн тоҕус анал бырайыак оҥоһуллан федеральнай таһымҥа ыытылынна. Бу республикатааҕы бырайыакка 105-тэн саҕалаан 500-чэҕэ тиийэ миэстэлээх оскуолалары тутар туһунан этиллэр. Биэс куон тутан истэххэ, куораттан барыттан оҕолор онно кэлэн үөрэнэллэрэ эмиэ ыарахаттардаах буолааччы. Инньэ гынан хас да тутуохпутун наада. Оскуола уонна сирбит даҕаны оннук улахан сир туох территория суох. Инньэ гынан биһиги холобура хаамыы улааппыта 500 миэстэлээх оскуоланы туттарыахпытын сөп.